Omu iziina rya Bwera United Group, mugyende mutunguure Bwera. Enkunzi z'eby'obwegyese abarikwegaitira aha mukutu ogurikugaita abantu ogwa Bwera United WhatsApp Group bahaire eishomero rya Bwera Primary School eririkushangwa omuri Kyizooba, Karamagyezi okubahwera okutunguura emirimo y'eby'obwegyese. Niinyenda kushaba abashomesa ngu hati abashaho batutaire amaani naitwe twehangaane tureeba ngu twaheereza performance. Nyowe niinyenda kukuraganisa Bwana Headmistress Nitwija kwaraho omubiri okurenga ngu bwera egi tiyagaruka ahansi. Ekyo tikikubaasa kugaruka kubaho. Baatureetera kompyuta kandi bakaba bareetsire purinta. Mbwenu nyowe ningira ngu hati emirimo y'obwegyese yaayanguha, abaana nibaguma nibagyenda na homuwaaka omu mwabazyo. Kandi nyine amatsiko ngu aha muheru gw'omwaka nitwija kusharura gye na za fasiti gureedi. Nk'oku twakugambira tukozire bingi, okwombeka za toyireti, okutaasya amashanyarazi, okwombeka eclassroom z'abaana, hati noreeba tukareeta purinta, Twareeta kompyuta, ekigyendererwa kyaitu n'okugira ngu eishomero ryaitu ritaguma enyima rigyendere aha level nk'agandi amashomero agu garikugyenda. Aba bashabire gavumenti okukwatiraho amashomero agariyo nigasibaaza n'eby'okukoresa. Ekizibu eki twine aha mwanya ogu, eky'okubanza n'ekikwatiraine n'oburaaro bw'abashomesa kandi ekyakabiri na classes ezi twineho tizirikumara ahabw'okuba tukatandika boarding section kandi ezimwe ezabaire ziri classes twazihinduramu dormitories z'abaana mbwenu tukaba nituba nitushaba gavumenti obundi ku yakututungira classes ezindi yazitwombekyera obwo okwatanise n'abazaire eishomero ryaitu rikayongyera kutunguuka. Omurango ogu nkuteerera na munonga ogu nkukora kugambira abazaire ba Bwera n'ogw'okukunda omwanya gwabo kandi amashomero gaitu ga gavumenti aga gakiine amaani maingi ahakuba obuheereza niburungi ahabwa gavumenti yaitu egi. Omugandi, amafuuzi agarikwegaitira omuri Kicwamba Orphanage Foundation omuri disiturikiti ya Rubirizi bahairwe obuyambi okuruga omu ba Angela Stress Ministries okuruga omuri USA kandi bashabirwe obuteehwa matsiko. Many of you were forgotten by your parents, but I'm going to tell you right now, you have a father in heaven that has never forgotten you. And once you receive the love of Jesus Christ and know that your Father loves you, then the Bible says that the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost. He will enable you to love your children the way they deserve to be loved. We trust God in everything that we do. Lots of planning goes into this, a lot of prayer and a lot of partners to make and, and what, what you reap, you will, what you sow, you will reap. Obuyambi obubahairwe bubaire burimu enkaito, saabuuni, obuhunga, ebitabo hamwe n'ebindi. Nkuzire ndi efuuzi kandi mbwenu ndikukora omu ka z'abantu, n'ahabw'ekyo kyatuma kyampaririza kugira ngu nshakire n'abandi bagyenzi bangye abari omuri Rubirizi. So n'ekintu ky'amaani munonga nituhurira nitusiimaho Ruhanga kandi nitushemererwa munonga kureebeka abantu nk'aba nibaruga omu nsi z'aheeru baija ahabwaitu kugira ngu baatukwatiraho ahabw'abaana abu turikureeberera. Makuru aga gashakwa Onesimus Ndyanabo omuri Rubirizi.